Ma grâce de vie, la grande puissance créatrice, vers toi je tourne mon âme maintenant. Mon cher parent en qui je trouve mon repos et la demeure, dans laquelle mon être existe. Merci de m'avoir donné une nouvelle journée pour exprimer mon âme, le soi essentiel de mon être, pour que je puisse apprendre tes voies, d'où naissent les chemins de ma vie, dans lesquels je peux te servir, à travers ma propre croissance, et servir ta création. Je suis désolé de t'avoir oublié. Je suis désolé d'avoir éprouvé de la méfiance dans la vie. Et j'ai oublié qui je suis vraiment et quel est mon véritable objectif. Ma grâce de vie, s'il te plaît, pardonne-moi. Je t'aime. Et merci pour ton amour inconditionnel, me rappelant que je suis fait à l'image et à la ressemblance de ta conscience. Je suis un être merveilleux. À travers mon corps, je suis l'expression d'une forme pensée hautement énergétique. Je suis un être spirituel magnifique et un splendide être de lumière. Et pourtant, je t'ai oublié. Et j'ai oublié mon but, tant de fois auparavant. Je suis désolé. Pardonne-moi. Merci, je t'aime. Je m'accepte profondément et complètement. Et je me pardonne. Et toute autre personne susceptible d'être impliquée. Et je décide d'être plus prudent à l'avenir. Mon soi le plus élevé, tu es mon lien avec la conscience de la grâce, tu es la source de toute inspiration. Tu es la partie de moi qui vit avec la grande créatrice. Tu es le messager qui me transmet les ondes divines de l'amour universel. Le messager qui m'apporte la connaissance, la compassion et la compréhension. Tu es mon guide intérieur, qui entend mes prières et les élève vers les hauteurs célestes. Merci. Je t'aime. Je suis désolé, mon cher soi supérieur, si au fil du temps, ma façon de me comporter a mis des obstacles sur ton chemin. S'il te plaît. Pardonne-moi. Je t'aime et je te remercie pour tout ce que tu fais, pour que je puisse vivre une vie pleine d'amour, d'abondance et de santé, et pour être intégré dans le flux créatif de la vie.
Merci. Et pourtant, mon âme, mon soi essentiel, qui est mon identité personnelle, se cache souvent dans la peur. Et mon comportement n'est pas toujours conforme à tes plans. S'il te plaît, pardonne-moi. Mon cher soi supérieur, je m'accepte, et je m'aime profondément, et complètement, et je me pardonne, ainsi qu'à toute autre personne impliquée. Ma chère âme, je te remercie. Tu es mon soi essentiel, exprimant mon être uni avec l'essence divine. Tu es mon identité personnelle, une partie de la conscience divine. Tu es amour, tu fais partie du flux de l'amour divin. Tu es la beauté, exprimant la beauté divine. Pardonne-moi si par mon comportement et mes pensées, je mets des obstacles à ton expression authentique. Je suis désolé. Je te remercie d'exister. Et à travers toi, je connais vraiment l'amour divin. Merci. Mon cher soi supérieur, protège, guéris. Complète mon âme par l'amour de la conscience divine, qui à travers toi complète mon être. Merci. Je t'aime. Mon cher esprit conscient, mon cher ego, tu es la partie de moi qui me permet de communiquer avec le monde extérieur. Pardonne-moi si je ne parviens pas à reconnaître ta véritable capacité et ton importance. Je suis désolé. Pardonne-moi. Merci. Tu es capable d'exprimer ma volonté. Celle qui exprime la volonté de vie implantée en moi. Par l'amour de la grâce divine. Tu exprimes mon besoin d'épanouissement dans la vie. Toi, tu choisis des valeurs, des objectifs. Et tu exprimes mes échanges avec le monde. Merci. Et toi, tu révèles le sens de ma vie. Tu es capable de choisir avec discernement dans mon échange avec le monde. S'il te plaît, pardonne-moi. Merci, je t'aime. Tu es capable de reconnaître ce qui est mal et ce qui est bon pour moi. Tu es capable de refuser le mal et d'ouvrir la voie pour recevoir le bien,
tout ce qui est utile et efficace pour le dévoilement et la croissance de mon âme. Conformément à la volonté de mon soi supérieur. Conformément à la volonté de la grâce divine. S'il te plaît, pardonne-moi. Toi, mon cher esprit conscient, tu es capable de décider de la réception du bien divin dans ma vie. Tu es constamment connecté à la sagesse du soi supérieur et aux ressources du subconscient, qui incluent toute l'expérience vécue jusqu'à présent. Merci. Je t'aime. Toi, mon ego, tu es capable de prendre des décisions et de fixer des objectifs. Merci. Je suis désolé. Lorsque je n'assume pas correctement la responsabilité d'utiliser les capacités qui m'ont été données par la grâce divine à travers toi. Pardonne-moi. Merci. Mon cher esprit conscient, mon cher ego, laisse-toi éclairer par la sagesse de l'intelligence supérieure. Et réchauffé par l'amour divin que tu reçois par la médiation du soi supérieur. Et agis pour l'épanouissement de ma vie. Pardonne-moi. Merci. Je t'aime. Mon cher soi supérieur, tu es l'esprit de ma conscience. Je suis désolé d'accepter des pensées négatives sans y résister. S'il te plaît, pardonne-moi. Je t'aime et je te remercie. Maintenant, je décide d'être plus prudent, mon cher soi supérieur, à la qualité de mes pensées pour pénétrer dans ta dimension. Je choisis maintenant de voir, d'entendre et d'accueillir des pensées d'amour, de courage, d'espoir, d'audace, de protection, et de compassion. Merci de détecter, purifier et annuler toutes les pensées négatives dirigées contre moi et les autres. Merci. Je t'aime. Et même ainsi, je laisse parfois des pensées négatives entrer dans mon esprit. Je suis désolé. Je t'aime. Pardonne-moi. Mon cher soi supérieur, fondamentalement, je m'aime, je m'accepte et je me pardonne. Ainsi qu'à tous ceux qui sont impliqués et ont contribué à cela. Chers souvenirs, vous êtes la voix de mon subconscient. Vous exprimez l'histoire de ma vie. Mon voyage pour révéler mon soi essentiel dans ce monde, qui est en mouvement constant et fournit le cadre du développement et de la croissance de mon être.
dans son mouvement constant. La vie révèle aussi des obstacles. Et en les surmontant, je trouve mon pouvoir de croissance et d'autodétermination. Je suis désolé lorsque de puissants obstacles ont provoqué la fixation d'enseignements négatifs et que vous, chers souvenirs, deviennent la voix négative de mon subconscient, la source de toutes les difficultés que j'éprouve dans la vie. Je suis désolé. Je suis aussi désolé, quand je suis trop faible, pour renoncer aussi aux expériences positives du passé, qui s'expriment à travers vous, mes chers souvenirs. Et que je bloque ainsi le contact avec le nouveau, avec le présent, qui est plus riche que le passé. Parce que la vie est un développement et un enrichissement continu. Je suis désolé quand, à cause des fixations du passé, j'arrête le déploiement de perspectives futures, perturbant ma croissance continue, qui se déroule en harmonie avec le sens de la vie. Je suis désolé que vous, mes souvenirs, soyez toujours là. Je sais que je ne peux pas vous faire taire ou vous sortir dehors, parce que si je le pouvais, je l'aurais déjà fait avec tout mon cœur. Mais même ainsi, vous êtes toujours là, apportant la souffrance dans ma vie. Je suis désolé. S'il te plaît, mon cher soi supérieur, tu peux me guider dans la façon de transformer l'énergie de ces souvenirs. Merci. Tout d'abord, montre-moi comment changer mon attitude à leur égard. Tout ce que je suis maintenant est dû à des expériences passées. Je le sais, je ne peux pas changer. Et je n'ai pas besoin de changer le passé. Aide-moi à comprendre cela. Merci. Et à transformer la douleur du passé en sécurité du présent. Merci. Je t'aime. Parce que je m'accepte, je m'aime et je me pardonne profondément et complètement, moi et tous ceux qui étaient impliqués. Je suis un être humain merveilleux. Expression de la forme pensée hautement énergisée de la conscience universelle. Un être spirituel magnifique. Un être de lumière splendide. Cher souvenir, je sais que je peux faire appel au pouvoir créateur de mon soi pour vous purifier et vous réorganiser et libérer les énergies bloquées. Je peux libérer ma conscience. Je le sais. J'assume désormais l'entière responsabilité par mon soi supérieur de votre existence, cher souvenir, quoi que vous soyez et d'où que vous veniez.
Je sais que vous êtes retenu dans ma mémoire subconsciente par mon comportement. Je suis désolé. Et je sais aussi que les pensées et les réactions de mes ancêtres sont également responsables de ces souvenirs. Je suis vraiment désolé. Je libère désormais toutes les valeurs qui ont été bloquées de manière transgénérationnelle. Je libère ton potentiel qui est déjà en moi, ma grâce divine, et me place en accord avec tes lois. Je t'aime et je te remercie de m'avoir donné l'opportunité de révéler la forme de mon être, l'opportunité de prendre la dot énergétique qui me revient de la part de mes ancêtres. Merci de prendre le contrôle et de réaliser l'unité de mon être. Merci, je t'aime. Maintenant, s'il te plaît, mon cher soi supérieur, abandonne les blocages de mémoire et les pensées créées qui y sont liées, et toutes les fixations qui me maintiennent liées au passé. Leur mission était accomplie. Ce n'est plus nécessaire. Laisse-les aller. Libère-les. Ici et maintenant. Je te demande, mon divin parent, à travers mon soi supérieur, de purifier tous ces souvenirs et d'annuler leurs effets négatifs dans le temps et dans l'espace. Merci. S'il te plaît, libère l'énergie qui leur est associée, en la dirigeant vers la création de bénéfices dans ma vie. Pardonne-moi. Et même ainsi, je sais que je suis responsable de mes souvenirs, et je suis responsable de me connecter au présent et d'ouvrir des perspectives d'avenir. Je suis responsable de la réalisation de ma vie dans la paix et l'amour, en harmonie avec le flux de la création universelle, qui ne cesse de croître et de se développer. Pardonne-moi. Merci. Je m'aime profondément et complètement. Je m'accepte et je me pardonne, ainsi qu'à tous ceux qui ont contribué à cela. Mon cher soi supérieur, débarrasse mon circuit énergétique de tout blocage. Merci. Stimule et mets en mouvement toutes parties énergétiques qui ont retenu des informations du passé au travers de fixation et de dissociation. Merci. Je t'aime. Elles sont désormais dépassées et inutiles pour les besoins de mon présent et de mon futur. Et reconnecte et unifie toutes les parties de mon être. Rassemble et réunis toutes mes parties énergétiques, dispersées par de mauvais comportements
et faux attitudes. Il va les mettre au service de la réalisation de mon but, qui est l'amour de soi. Le service de la création divine, l'accomplissement de la volonté de la grâce divine, à travers l'être que je suis. Merci, je t'aime. Ma grâce de vie, la grande puissance créatrice, avive harmonieusement mes ressources. Et place-les dans le sens de la réalisation de ma vie, conformément à la volonté de la conscience divine, qui s'exprime à travers ma volonté. Pour mon bien et celui de toutes les personnes qui font partie de ma vie. Merci. Je t'aime. C'était fait. Et c'est vrai. Merci, je t'aime.